Em Chris sei kalder Bauer is schwar in Ordnung. Und des feiert er aa glei und geht maschkere mit seiner Gspusi. A Zuchtheisler steht am Vogelhof als Bauernknecht ein und sagt ihnen aber net, dass er in Wirklichkeit a Verbrecher is. Uri halt em Gregor vier, dass er d'Fenster net gscheit putzt. Und drum werd's von ihm und von der Sarah recht dratzt. Aber des gspannt's und pflanzt die zwo noch viel mehrer. Der Pfarrer geht maschkere als a Schandi. Aber weil en Josie wegen dem blöd anredt, dreht er en Spieß um und macht ihrer Anstand, weil's als a Klosterschwester geht. Der Chris glotzt allweg grad in sei Handy eini und merkt net auf, wie ihm der Vater sagt, dass a Kundschaft vorbeikommt, wo in der Näh en Krimifilm dreht. Wie er nachher die Revolver in dem sein Karren drin sieht, sagt er's die Schandi und hat Mordsboin, dass er wegen dem erschossen werd. Drum pflanzen se ihm alle recht und die Kundschaft tut er so, wie wann se ihm mit em Revolver erschießen möcht. Der Brei setzt als ersten Preis en Urlaub in der Karibik aus, für den, der wo des schönene Beutel mit einem Bier schießt. Den Preis gewinnt nachher en Lorenz sei Hund mit der Hilf von der Ur-Uri. Der Flori taucht in Lansing auf und kommt dahinter, dass sei Mutter allweg noch rauschgiftsichtig is. Schließlich kriegt's en so en schwaren Vierfall von die Bandscheiben, dass sie ins Spital muss und bloß mehr a Operation helfen tät. Des will se aber net machen lassen, weil's Schiss hat davor.